Mẹ ka kha, sister. Wa khian enjoy okpia, u na gele unu enjoy sex. Date okpia nọ neat. Guys, tap on your screen. Okpia nọ neat, ọ kie boxers, e boxers ọghe white fo, isan stain nẹ ọni san. Then, ọ lẹ better perf, ọ kpakọ igba vbe ẹdẹ, igba. Perfume sọrọ mama, wa wia vbe egbe ma wẹ, wa wet. Oh, mami ya, wẹ a ka dẹghẹ vbe urria, wẹ a nọnọ. Wa nọnọ. Body spray so, body spray so, eh? Ọ mwẹ perfume ọkpa ni dẹ na wa mwẹ vbe Father's Day. A wa mwẹ ya nu ni ya de perfume ni. Ọ ye vbe last 2 years de perfume ni, abi 2 years ago, la, I ma jere. Wẹ a ghe perfume ni, wa gue ye ukpọn ẹlarin. A wa mwẹ a la trebo atọn ni wẹ la, wẹ na de perfume, a wa mwẹ do ta miẹn wẹ, e present ne ọ vbe obọ vbe okhian ma rẹn niẹn. Wẹ a gue perfume ye egbe okpia nọ ni te iyeke ọ, uwẹ kherhe kherhe lele iyeke ọ. Wẹ a win. Yeah, wẹ ya. Body spray so, eh? The mostly the summer na, the summer na wa je. Wẹ kpiko adọn ye. We are use the body spray after we, my brother forget. Yeah, tẹ bọ ne shetro, e shetro, ẹ vbe ji ma mi oghọghọ, ẹ vbe ji ma vbe ma kọn. We are use the body spray. Ọ ye vbe te, e ma ugbẹ khian fian ẹyan wẹ rhie fua. Mama, u bẹghe okhuo, u bẹghe okhuo, wẹ wa quota nẹ, u rhie roll on nẹ, u rhie lele iye. Body spray. U rhie perfume, u rhie kherhe kherhe lele iyeke ọ. Akhara na nian, u do gbe pada pada kherhe lele. Iyo Osanobua mwẹ. Gbe yo. Akhara igho. U rhie style ye tu eni. A wu mẹ rhie style. Ao, wa zọ, wa zọ. Ao, e Galaxy ni mẹ. Ẹmẹ wa gbe style ọghe mẹ o. Imẹ gbe style ọghe mẹ o, number one. I wa ka yọ straight. Erha imẹ wa vbe ye Galaxy wa ne ọ wa gbe yọ wa. Wa na wẹ irẹn gbe style take care, wẹ gbe style kpẹrẹ. Mẹ wa nọ. I gbe yọ. Camera wẹ ni wẹ gbe observe wẹ. Ẹ vbe sa kpa ma gbe. TikTok ya block your platform. I wa gbọ yu wẹ number one, ọga nọ. Ẹfẹsọ, yo gẹ gbe wa o. Ibi a be. Also post. Because ọ ma easy. No, for kpara for many years. Ọ suppose okpia. Ọ suppose ogie vbe ọkhan wẹ a dey happy. Especially vbe egbe kia vbe uwe. You need to make the woman happy. Because ọ ma easy. Okhuo do a gbe kia kpara for 20 years. That is till death do you part. Then who do make a woman is square? Who do I wear? Kwe bed, bed, bed. Ọ dey boring now. Fuck up, you know now. E no easy for woman. Ewa ni na mi kpie so. Okpia ni a wa rre nẹ, irẹn vbe nẹ okhuo whether I come, e no come. So far the man come. Ọ ma make sense. Yahoo. At all. Ọtẹn mwẹ, tested and trusted. Obọ ọkpa wẹ bu ẹre na. Erha ikpia vbe rrọọ vbe igugu kpa vbe arrọọ so many years. Abu mẹ gbe na pẹrẹ, gbe na pẹrẹ, ẹ nọ na. Abu ma, u ka nọ ba wẹ trade gha ye. The same thing, no. Ya wẹ egbe gha ya bo ye nẹ do, okpia ghẹ okhuo vbe ghẹ, okpia ma vbe lele okpia ghẹ okhuo lele ghẹ. De okhuo ne uwẹ rhie ye owa ne ọ ghi mu eki uwa ọkpa vbo, eka wa. Erriọ vbe ye okhuo na vbe okpia ne ọ rhie okhuo ye owa na, ne ọ rẹn ne egbe ẹre, ne ọ rẹn ne egbe ẹre, mu vbe a lo vbe ke ọvbokhan ọkpa, a ya mu jije gbọmwa egbe. Okhuo vbe kpọnmwẹ Central, ba wẹ, Central do zẹ ghi iran enjoy emwi na na. Na na miẹn wẹ, but ọ ma kpọnmwẹ Central, ma na baba na. My brother, if you wake on a betting o. Uwẹ ka mu ti mẹ, mẹ ghi de okhuo mu mẹ tuorre. My sister, uwẹ mu ti mẹ, ọmwa ne uwẹ mu ti wẹ, wẹ nọ ya. Tested and trusted. U gha nọ ọta ban wẹ te I gha ke iwinna dẹ anyway. Ọ ma gu mwẹ, because of the noise nọ rre evba ni, ọ ma gu mwẹ na reply. Uwẹ vbe a do, if you can help me. I wẹ emwi ye. I ma do wẹ vbe obọ da dọghe emwa na. I wẹ emwi ye, ọ wẹ ABC o, ma wẹ A yọ, wa ta lọ, ma wo wo, I wẹ emwi ma ye. So we are sharing experience. A dia wẹ experience ọghe ne ọ ma kan ba vbene boy ni kha ba wi mẹ wa vbe fi aviẹn. Ghe ta vbe fi aviẹn, a fi aviẹn, a fi emwi. Ọ ma mọ ma spice ẹ, sha, you can still handcuff the woman, she can still handcuff you. Good evening, everybody. Good evening. Welcome. Good evening. Mama. Very important. Ẹghẹ mẹ na do a one day. Okhuo a vbe kebe nọkhua. Ijo, because ẹriẹriẹ. But ọ vbe platform ọkpa ni do, iran na do ma vbe vbene a ya lo okhuo ne ọ vbe kebe nọ, ne ọ na enjoy ni, na vbe get ẹ. Ke baba na kpia na, a biẹ okhuo ni, ọkhọ nọ ni san ghe je vbe igie owa. Tilẹ. A miẹn ẹzẹ ne ẹgie ọni balọ, egbe ẹtin ni ma gue wẹ. Atọ, a miẹn ẹzẹ ne ẹgie ọni balọ. A wa fi obọ sotọ. My brother, ikebe ma vbe mẹ mu. Bros, good evening. Ọmwa tumi ma wa mudia nẹ na, wa vbe ye do. Bros, good evening. Mama, you wan finish us today o. Wetin carry you come? Any contribution? Wetin dey happen for your inner guọghọ? I dey go see o. That word you take me, that word na, you don dey pick up the guọghọ now o. How many times you come? How many times you don come? Since you don finish for us. Mama, we wan finish us today. Welcome to the class of sweet. Any bunu wa mu mi wa vbe resolution center now. Welcome to the class of sweetness with you. Bros, how far, you get babe for us? I get. The which style you dey give her? Which style she like? Na doggy. But you know say dem dey slap kpekus, kpekus go come rise. Well, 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 well. Kpekus, wake up. Okay, kpekus, wake up, collect your gbola, make I clap for you. We watch the school. You be my, you dey follow up. Thank you, Mama. So, una gha okhuo ne ọ rre owa ọdọ, wẹ na da fo ka gia biẹ ya yo ẹkpu wẹ ne ọ ke a rrie kia yọ. Wait o, but I mean, okhuo eso wẹ iran ma like ẹ nana ni na, uwẹ nọ si ẹ, yẹn mẹ ti dete okpia nẹ, nọ like ẹ egbe. Vbọ ni ikhuo na te gbe vberriọ, why? Guys, power tap on your screen. Na man wey dey knack, man wey dey romance. Okpia a like egbe. Ọ vbe gọkpa ni gha gugu, wẹ di wẹ ne I ya ta ẹre dia gbe. Wẹ, ọmọ ne ọ like wẹ wa khin so, yẹn mwẹ orhiọn na ya wẹ kia dẹdẹ gbe, yẹn sẹtin. Oh, God bless you, ma. Hey, you ma understand. Wa gbe, mama. Abẹ mu na ya le otu na. Okhuo ne ọ ma like ẹre. Erha mwẹ wẹ, wa eke na rhie obọ kan hu, ẹ wẹ ọ khama wẹ pull your pants. Wa ye obọ dan kpikọ si afẹ, uhe ni ọ kie ẹre. Ikebe ni ẹ. Ah, wẹ yẹn mẹ ti o. Mama, wa gbe, ikebe ni ẹ, wa yẹn like ẹre. Wa ma gbe, ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ọ na miẹn, na miẹn gbe orhiọn ni. Bra Festus, wetin you talk? I say if you dey go for dogging, I say that yansh, you go dey use hand take dey slap that yansh. No be hot slap o. No. So if you wan slap am, no be na romantic slap. You see the place wey yansh for start for down. Go be like say you dey use hand take dey slap am dey go up. Uppercut. No be slap, you dey smack am. Uppercut. You smack am, no slap. Smack down. Or whether they slap kpekus. You no know say they slap kpekus. We have here, they play. Other way. No, give am slap three times. Wake up, collect your gbola. No, after that one, Mama. Ikpeso so wa rọ. Uwọ ne ma no call him wẹ. Ikpeso ne ko akure. No be say you just clear woman. You just dey throw away school. Kpekus. No. Kpekus, slow and steady. Slow and steady. So wa gbe. Mama, after that now, what be the next again? You go wash am? Wash wetin? Attire. I dey ask na, I dey ask. Na whitewash. Wetin you wan wash? I dey ask na, una dey teach us. No, wetin dem wan wash? The kpekus abi your gbola? Mama understand. The kpekus. E dirty, why you go dey wash am? Blessing, I wan give you a